Ina baigo abateneneri korwase factory echae ya yanchore yotokemie kaunti ya Nyamira nigo litwali alera baba gutwara egikaro kiabo ky'umwaka irigo kwanera amangana awalengeto buremi gati yabo aya maunchorerio na baigo ebitambukiro biri babere bawaka aso mwako yiga gukwana chinga kecho nigo munyakerogo ubuye factory eyo Thomas Nyandie kabaka ukwanera amagendera yo abere gakoenekiwa gati yabo okomentwa we bonus okorwania amangana yobokrumi egati ya yandamanke niga okubore ocha baremi kwenekia bunanga babare maiso chingaki nechikiro chiabo chingaki echae yabego pimwa nabo igo obaga koru okubore ocha sabara ikurwas chinsemicho kwenekia bunankorosi abare chipara senchira yamo yo kororoberia abaremi chingaki edio goikirania oboremi bwabo asenchire bwenerete Mteso mukutano bwiri tukolyara rani gore ngomuya bwengenjo sana abateneneri baito batweresire ama bintu babekirense migakati babekirense gochiko imburu bo bali mugwito egento ba tuaroride itisagirete tufomu bocho rikwabiro konene asekeitie egese bagasoete chikateri kiarengo eroko lekana chiakeire traso bisyo bali myo bwa bwate mijande menge number 1 obwoibyo bwalenge bwigoro manase kitundu bali abakarani abari kubwaterana n'abantu bandi gikatel bayibera balemi bali bandi bali wiki so much every scale no mo karani awike tundu bali abeke there is a 10 kg stone yabekwa era tiri yasoma yabeire gali 10 kg igo iratiri imbuyere tiri yakabere umukarani osukara asatatambe nero asaranye kune bono gojakera bibiashara mbiyebire egasi inabalemi jikina bikira machiko negasi eno koranga abwati una mwako legasi nabo ndagententebe oborosi bwejipara negasi ya county government twagatwarire SS ekero twatu ya devolution yacha akachibesi ikejite county government bono negasi ya county government otoro